Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Ni bula, ni bula mai Waniabia. Sa dou bula mai Vunaniu. Isa, ni bula, ni bula vinaka tale mai. Cola oka, cola dravi, cola vina, vei kemuni kece na veiwekani o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Nuitaka ni rogorogo vinaka tiko yani na veilivaliva ni talanoa with Doctor T, na yakavi vinaka oqo, ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni veitokoni tiko mai ena veitalanoa ena vuku i Serua. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai vata kei Una Narawa. Qo na sa da na sema tale ga qo ki Australia. E rua na marama qo rau sema sara tiko ga mai na vanua vata ga mai Queensland, mai Australia, rau marama ruarua ni vanua vakaturaga o Serua, eda marautaka ni rau solia tu na nodrau gauna ena yakavi vinaka nikua me rau mai talanoa vei keda. Me vaka qo ni vula tiko kei Serua, da vakavinavinaka vei ira kece na wekada ni dau sema tiko mai na noqu ivatavata qo. Se tekivu sara tiko mai na vula o January, na vula i Nuqalevu, e? Da sa gade tiko kina na yasana o Nadroga na Vosa, tarava da gade sara na yasana o Ba, na yasana o Ra, da qai gole sara i na yasana o Naitasiri, gole mai na yasana vakaturaga o Tailevu, oti ya da gole sara i Ovalau, i vosoti i Lomaiviti, sa da qai gole tale mai Rewa, oti ya da gole sara i Kadavu, qo da sa tiko sara qo ena vanua vakaturaga o Serua. Ia na vula mai qo, eda na gade tiko kina mai na baravi ki na loma ni vanua. Da na gade sara tiko ki na vanua vakaturaga o Nabukebuke ena yasana o Namosi. Au kila au nuitaka ni ra na sema tale ga mai na wekada mai Namosi, sa tiko eso era sa sureti tiko me ra na mai veitalanoa ena vula ka tu mai. Ia na vula oqo eda se tiko ga ena yasana o Serua, e tiko rau na noda vulagi nikua, so tale era na sema mai ni mataka me yacova na Siga Tabu kei na vueti tale na vo ni veisiga ena macawa ka tu mai ni se bera ni mai cava na vula oqo, na vula i vavakada. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na dau veitokoni tiko mai. Kevaka se bera ni o ni subscribe ena noqu YouTube channel, au kerekere mo ni lai rai tale ga kina Talanoa with Doctor T ena YouTube, ni tabaka ga na vakasariburibu na subscribe, ke tiko na nomuni Gmail, sa rawa sara ga ni o ni curu yani ena loma ni vuvale ni YouTube, rawa ni o ni sa na sarava kina e levu na video e dau biu tiko yani vei ira na gone, vaka tale ga kina vei keda na qase cake. Ia, sa da na vakabula sara qo vei na noda marama vulagi, vulagi dokai, vulagi iTaukei, e sureti mai me mai tiko ena noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Sa da na vakabula sara vua, bula vinaka, Cola Mereani Matanitobua Masi. Bula vinaka noqu weka. Bula vinaka, Doctor T. Sa ni bulabula vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua? Ia, ia, bulabula vinaka tiko. Sa rawa ni o ni vakamacalataka ga mai na tiki Australia cava sara mada, na tauni cava kei na vanua o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua? Au, keitou vakaitikotiko i Brisbane, dua ga na koro, yasa ni koro voleka i Brisbane, o Moggill na yacana, na suburb. Via 30 beka ga na miniti mai na tauni, na city o Brisbane, i Queensland, ia. Sa dina. Ia na itaba e toka dakumuni, na baravi beka mai Brisbane se na baravi beka mai Vunaniu? Qai vakatau ga vei kemuni marama tau. Sa totoka, totoka vakaoti. Tau na nomu solia tu mai na nomu gauna ena yakavi vinaka nikua, me da mai veitalanoa ena ivatavata qo. Ia, me vaka ga na kena ivalavala, soli tu qo vei kemuni na galala mo ni vakabula vei ira beka na wekamuni tau era vakarogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua, me tekivutaka na nodaru veitalanoa. Vinaka tau, se bera mada ga ni vakabula, taumada na noqu vakavinavinaka vei kemudrau na veiwatini, vei kemuni Doctor T, marama tau, ka kina vei mataqali, na nomudrau nanuma meu bau sureti tu me datou mai veitalanoa tu na vatavata vinaka oqo. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni na sarasara tiko mai, vei kemuni na sarasara tu sara mai na koro, Mutuzoladravi. Ia, au vakamacalataki au ga me vaka na nomuni taro, Doctor T. O na yacaqu ga vaka ni o sa ni cavuta tiko, Mereani Matanitobua Masi. Au cavutu mai na koro Vunaniu, na yavusa o Burenitu, na yasana o Serua. Na kena italanoa ga, ratou na neitou qase, ratou gole mai na Bukelevu. Ratou sa ciqoma na isulu ni lotu, ratou sa gole sobu mai. So vei ratou, ratou mai tiko na Bautini. Keitou gole sara mai o keitou, keitou sa mai vakatikotiko i Vunaniu. Ra gole sara yani na qase, sa ra lai tiko na Korovou, i Naloa, na veikoro vakaburenitu. Noqu koro ni vasu, Au vasu ena koro o Yako, na tikina o Raviravi, na yasana o Nadroga. Qo na otioti ni koro na yasana o Nadroga, sa korovuto yani na yasana vakanadi na koro Tikiva. Au vakawati na koro Yanuyanu, Galoa, na tikina o Tavuki, na yasana o Kadavu. Sa, o, totoka. Totoka vakaoti na semati tiko ni veiwekani ena yakavi nikua tau, e? Mai Vunaniu, ena vuso o Burenitu ki Yako, vaka tale ga kina nomuni koro ni vasu, vaka tale ga kina na nomuni karua beka ni koro eda rawa ni kaya beka tau ena yanuyanu totoka o Galoa, ena tikina o Tavuki. Vinaka, vinaka vakalevu tau na nomuni veiwasei tiko mai vei ira kece na sema tiko vakadra ena veivanua kece sa cavuta mai o tau Mereani. Galoa, Tavuki mai Kadavu, Yako, ena tikina o Raviravi, na yasana o Nadroga, kei na koro vakaturaga o Vunaniu, ena yasana o Serua, keirau vakabula tu yani vei kemuni kece sara. Nuitaki ni rogo vinaka tiko yani na veilivaliva ni veitalanoa ena yakavi nikua, ni keirau na sema sara ki na vanua levu o Australia. Levu vei keda da dau rogorogoca tu ga na vanua oqo. Ia na marama oqo e sa lai wili sara tu ga, sa vaka sa lewe ni vanua sara tu beka ni matanitu levu oqo mai Australia. Tau, rawa ni o talanoataka mada se cava e vakauqeti kemudou na nomudou matavuvale mo dou tu sa gole yani Australia? Rawa ni o ni talanoataka mada. Vinaka tau, keirau a tiko ga mai Viti. Au sa sasaga meu mai vuli ke, scholarship. Au sa kerekere vakavica na scholarship. Au sa mani digitaki meu mai vuli dua na tabana ni vuli ke. Au lesu yani na yabaki, au sa lai cakacaka tale tiko kina i Viti, rauta na yabaki 2007, 2004, 2007, ia vaka au sa raica na levu ni gone era sa rawa vuli, ra sa rawa ka tiko mai na university graduates. Sa vaka na noqu rai o yau, e lai sa levu na gone vuli vinaka sara, sa ra lako tiko mai, se sa lailai na cakacaka. Keirau sa vakanananu tiko vakaveiwatini, kevaka eratou na mani na gauna ya ni rau ulumatua se qai form 4 tiko kina i Suva Grammar. Keirau sa vakanananu tiko, o yau mada noqu vakanananu, kevaka e sa mani oti na nodratou vuli na gone, e sega ni macala se na tu na cakacaka me ratou na cakacaka kina se sega. Keirau sa mani lalawa, keirau veitalanoa, sa na vinaka cake me keitou na sa na sasaga lesu mai, me keitou na mai qaravi vuli, qaravi cakacaka i ke. Koya na vu ni neitou sa mani kerekere me keitou migrate mai, keitou sa biuta neitou vale kerekere, sa vakadonui mai, keitou sa mani gole mai. Sa mai rawa kina na inaki, koya na inaki levu ni neitou via gole mai me keitou mai vakatikitiki i ke. Sa ra vuli na gone, sa ra cakacaka, sa qai vo tiko e rua me rau vakautia na nodrau vuli. Sa totoka. Wa, vinaka vakalevu na talanoa veivakauqeti qo, e? Ni tu na noda navunavu vakaveiwatini, totoka dina, e? Ni tiko na ka eda vakasamataka, da qai raica ni tadola mai na matanikatuba, sa drau raica sara ga qo, sa kena gauna sara ga me keitou sa gole, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara. Da raica tale ga tau na gauna oqo ni sa yaco tiko na COVID-19, e? Vaka e so na qai veisasaga qo dua na vanua sa na via dredre, e? Sa na via dredre toka. Io, na gauna drau a gole yani kina ya, 12 na yabaki sa oti tau? 2008. O, sa dina. 2008 keitou sa gole mai ke. Wow, sa totoka dina, e? Vinaka vakalevu na nomu wasea mai na ulutaga oqo. Ia me vaka ni e dauri tiko na ulutaga ni vuli, nomu a tukuna mai yani a soli mai dua na nomuni scholarship. Daru na suka lesu tale mada na gauna o se gone yalewa kina, gone yalewa lailai kina. Na koronivuli cava mada o ni a vuli mai kina mai na nomuni primary school, nomuni yaco na secondary, me yacova na nomu gole yani ena vuli torocake. Rawa ni o ni wasea mada tau. Vinaka tau, au vuli ga mai kalasi 1 ki na kalasi 6 ena Latinara Primary School. Donumaka na 1980, kalasi 6 tiko kina ya. Yaco kina na waluvu levu, a via talanoataka vakalailai o tavalequ Master Taito Nakalevu. Vaka e talaraka vakadua na koronivuli. Sa keitou qai mai vuli tu na vale laca. Baleta ni keimami sa bau toka i cake na kalasi 6. Sa ra vuli mada ga na gone lalai na koronivuli se bau vo tiko, keimami na kalasi ono sa valelaca. Katakata ni siga keimami tiko na valelaca, ya na kalasi dua ki na kalasi ono. Noqu secondary ga, junior secondary, na Ratu Latena Ra Junior Secondary tale ga. Gauna ya yaco tu ga kina na fomu va, baleta na kena sa mai vakaleqai na ituvaki ni koronivuli ena waluvu levu ya. Fomu dua kei na fomu va na Ratu Latena Ra Junior Secondary. Fomu lima kei na fomu ono sa qai lai vakaoti vuli na Sinu Secondary, koronivuli e Curibure, na Sinu Secondary. Oti mai na Sinu sa, baleta na gauna ya se sega sara tu ni levu na vaka na career options, se ra tu mada ga ira na qasenivuli era veiqaravi na tabana ya na careers, e. Dau lako ga mai na kena ivola, application ni vola ni kerekere ina vuli torocake university se LTC. Au mani nanuma tu meu vakalewe form tu mada ga yani. Au vakalewe form i Lautoka Teachers College, au lai yabaki rua kina. Ia na noqu tubu cake mai, au via nasi. Sa mani vakadonui tu mai na vuli, sa taba tu na yacaqu na Fiji Times, au sega tu mada ga ni kila niu sa taba tu na yacaqu meu sa vakadonui mai meu lai vuli. Sa ratou qai tukutuku mai noqu korivasu. Na yacamu sa taba tu na Fiji Times, iko mo sa vakadonui mo lai vuli qasenivuli Lautoka. Sa mani au lako lai vuli yabaki rua, oti mai na vuli yabaki rua, au lako sara yani na cakacaka. Cakacaka tiko mai Kadavu. Au sa qai mai vakaotia tale na noqu vuli, noqu bachelor's degree in arts na linguistics ena University of Queensland. Au sa ratou mai vuli na gone, au sa qai sasaga tu vakamalua qo meu sa qai sasaga cake tiko yani na ikabakaba ni sa kabata sara tiko kemuni na marama tau. Au sa qai tekivu tiko ga qo, sa qai mai vakacavari tiko ga qo noqu postgrad in educational studies, behavior management. Wow, totoka. Sa raica, vinaka vakalevu na nomu wasea mai ya, na nomu vuli mai na koronivuli ga mai na koro, mai na Latiana Ra Primary School, sa qai lako yani vei na junior secondary school. Totoka tale ga na nomu sasaga tale ga mo laki nasi. Na cava e a uqeti kemuni tau mo a vinakata na nomu laki vuli nasi? Au qo na italanoa lasa. Au dau na gauna ya, sa ra dau ira na gone vuli nasi, gone lewe vuli nasi, ra dau nodra uniform na vinivo purple, e lokaloka. Vaka e dau dreti au wale tu ga na totoka ni nodra uniform, e dua na siga daru dara tale ga na uniform vaya. Ia sa tu na ituvatuva ni Kalou na noda bula, e. Kila vinaka tu na Kalou, au sega ni dau rawata na yadra bogi. Sega beka ni noqu kaci ya meu goleva na yasana tabana ya, meu sa lako na qasenivuli. E dua na ka na noqu marautaka, au sa qai mai raica tiko qo na noqu cakacaka. Au veivakadutaitaka vata kei na cakacaka ni nasi, sega ni rauti au na cakacaka ya. Au sa marautaka na veidigitaki, na veikacivi ni Kalou ki na noqu bula meu mai veiqaravi vakaqasenivuli. Sa totoka. Totoka vakaoti. Vakacava mada na nomu a vuli tu mai Lautoka, na nomu a tiko voli mai na koronivuli mai Natabua na Lautoka Teachers College? Vakacava mada na ituvaki ni veiqaravi, ni vuli, kei na nomu gauna tale ga ni nomu a gonevuli tu mai kea? Rawa ni vakamacalataka mada vakalekaleka vei keimami. Gauna ya se ra yabaki rua keimami tiko na yabaki dua yani, matai ni yabaki, karua ni yabaki. Sa ra qai tiko ira na licensed teachers me ra sa qai mai vakaivola, rua tiko na streams na gauna ya. Ia au sega ni kila na gauna qo, sa duatani sara na gauna qo, kila na gauna keitou se vuli qasenivuli kina se certificate in primary teaching, e. Au vakabauta na gauna qo era sa vakadiploma tiko beka na ivola era taura mai kea na nodra vuli. Ia sa dua na vuli vinaka, vuli levu na ka vinaka eda vulica mai kina. Eda vakarautaki me rawa ni da lai veiqaravi ena tabana ni, ena yasa ni koro cava ga se na saiviti cava ga eda rawa ni lai veiqaravi kina. Eda sa vakarautaki mai vakavinaka me da rawa ni da lako yani me da lai veiqaravi. Sa totoka vakaoti. O ni a tukuna mai vakalailai yani, o ni a laki qasenivuli vakalailai Kadavu. Tu tale eso na vanua i Viti o ni a lai qasenivuli kina? Au qasenivuli mai Kadavu tau, au tauri vola ga mai LTC na 1989, noqu matai ni lesilesi Kadavu, Namalata Central School, Namalata District School tiko beka na gauna ya, Namalata Central School. Au lai yabaki lima mai kea, oti noqu yabaki lima na rural service beka e rawa ni da tukuna. Au sa mani kerekere mo lesi mai Suva ni ratou sa via tekivu vuli tiko na gone, e via tiko tale ga e yaloqu na sasaga ni via tosoi tale na vuli. Sa mani keitou vola kerekere, au sa vola kerekere mo lesi mai Suva. Au mai tiko kina na Hilton Special School, ko na koronivuli veibasai kei na valenibula levu Suva. Au mai tiko i kea yabaki ciwa tiko na noqu, yabaki 10 na noqu mai tiko vakacakacaka i kea. Sa dina. O, totoka vakaoti, e, totoka na veivanua o gole kina, nomu tu mada ga mai na lima na yabaki ya, mai Namalata. Bau tu eso na ka o bau nanuma se o bau taleitaka na nomu a tu voli mai Kadavu, mai Namalata? Au kila ni so vei ira na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua tau. Dua na ka na levu ni ka au lai vulica tau, e. Me vaka mai noqu koro, e koro tale ga toka i baravi. Ia, baleta ni keitou ko icolo, keitou sega ni dau lako i wai, keitou kai colo. Au sa qai lai vulica kina na lako i baravi, na yau sisici, na veidela ni vatu. Waqa na cina benisini se waqa cina tabucagi da lai caka sisici tu mai, na qai matavisivi. Levu sara na ka vinaka, dua ga na italanoa lekaleka au via talanoataka. Ni au lako yani, au vosa vakabau. Sega sara ni se tautauri vinaka na nodra vosa vakadavu. Ira na gone, their first language na vosa vaka na koro, vosa vakadavu. Sa caka tiko na vuli, vosa vakadavu ira na gone. Au sa qai dau vakayaloqaqataki ira, bolei ira tiko na vosa vakadavu, vosa vakaNamalata, e yaco ga mai Namalata. Ni sa lako mai koronivuli, keda sa na vuli vosa vakabau. Ia, baleta e tiko dua na dredre, au sega sara ni kila na vosa vakadavu, era sega ni kila na vosa vakabau. Sa ra dau lako na gone i vale ni suka na vuli, sa ra dau lai tukuna tiko, isa, o neitou ticha e sega tu, koya e vakaloloma. E sega ni kila na vosa vakaviti. Sa veivakasamataka, isa, na vosa vakaviti beka qo na nodra vosa, na vosa vakavavalagi. O koya e kila ga na vosa vakavavalagi, vosa vakavavalagi, na vosa vakabau. Au sa qai vakamacalataka ni vosa vakaviti, vakabau, na vosa eda na vakayagataka i koronivuli. Dua na dredre levu matai ni term, me keimami saga tiko mada ga me keimami vosa vakabau. Sa dua na ka nodra marau ni ra sa lesu i vale sa ra vosa vakabau rawa tiko na gone. Dua na bolebole levu vei au ya, na dela ni bolebole ya na dredre rawa na cakacaka. Au kila so na noqu gonevuli era sa ra vakaitutu tu e so na veitabana vakamatanitu, so beka sa ra tu qo i vanua tani. Ia, au dau bolei ira tiko na gone ni turaga marama lalai ni Namalata, Namuana, koro e rua era tikotiko vakamatanitu i Vunisea. Dua na gauna au qai sotavi kemuni, au sa qase, au sa vakaititoko beka meu qai raici kemuni. Isa, na cava ni sa cakava tiko qo sara? Au sa vuniwai tiko se au sa nasi tiko, ni vakaukauwa na vuli. Io, au vakavinavinaka na gauna ni dredre, levu na ka dredre da lako curuma mai, eda lai na kena vosa beka vakavavalagi, da lai adjust, da lai adapt, me rawa na noda bula, me rawa na noda veiqaravi na veivanua duidui eda tu kina, eda bula kina. Sa dina sara ga tau, totoka, isa. Ni lima na yabaki ya, dua toka na gauna balavu, e? Na levu sara na ka na, io, raica, levu sara na ka o lai vulica. O sa lai vulica tale ga kina na gole i baravi tau. Gole baravi na sina, na cina, sina, na sisici, na cawaki. Dua na vuli levu vei au. Sa totoka, e? Da raica na nomu tukuna na vaka na rural service, e dua toka na gauna ena via duidui me na ka o namaka beka, na nomu a vuli beka mai Lautoka. Ia, e lelevu tale na ka o lai vulica, e? E vakatitobutaka. Levu sara na ka o lai vulica. Vakatitobutaka nomu kila ka vaqasenivuli totoka. Isa. Ia, nomu cavuta mai na Hilton Special School, e laki dua tale na tabana ni vuli mo lai vuli kina, mo rawa ni qasenivuli ena Hilton Special School, Tau? Au sa lesi mai Suva, Tau, na oti ni cava na yabaki 1998, au sa gole mai Suva. 1995, sa voleka toka ni tekivu na vuli, au sa lako veitaravi na office, na valenivolavola ni tabana ni vuli. Ratou tukuna tiko mai, se sega ni dua na koronivuli e laurai mo lako kina. Sa otioti ni macawa ni vuli, ni sereki, sa au vakarau buka me kena Moniti tekivu na vuli, au sa gole yani, ratou sa tukuna mai, sa rua na koronivuli e galala tiko oqo. Dua na koronivuli mai vei ratou mataqali mai Namosi, kei na dua na Hilton Special School. Baleta ni keitou vakatikotiko, sa mai vakatikotiko i Suva. Au sa digitaka mo lako na Hilton Special School. Au levu na taro vatarogi ratou kina na tabacakacaka ni vuli na gauna ya. Se niu kila na tabana ni vuli ni veiqaravi vei na koronivuli ya. Au sa taroga ne se vakacava ena dua beka na vuli meu vuli kina. Ratou sa qai tukuna lako ga, it's on the job training or on the job learning. O sa lako ga yani, o qai lai vulica ga o iko na ka o rawa ni vulica, o rawa ni kila me vakataucokotaki kina na nomu bula ni veiqaravi vei ira na gauna. Au sa mani lako kina, au vakavinavinaka ni levu tale, levu sara tale na ka au mai vulica na noqu tiko na koronivuli i Hilton Special School. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu. Na nomu wasea mai na tikina. Da vakavinavinaka tale ga kina na vuli mai Lautoka, na Lautoka Teachers College, e dolava e levu na matanikatuba, ena vakarabailevutaka tale ga na nomuni rai vaqasenivuli. Vinaka, vakavinavinaka kece vei kemuni na qasenivuli, o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, ni dau vakamuria tiko mai na ivatavata qo. Au kila ni vuqa vei kemuni me se tiko mai Viti, o ni se tiko voli beka ga i vale na gauna oqo, ni se bera ni tekivu tale na vuli. Au nuitaka ni o ni na dau vakavinavinakataki na turaga marama qasenivuli ena itavi lelevu o ni dau qarava. Vei kemuni na tu mai na veiyanuyanu, vei kemuni na tu mai na veikorokoro eso, kei kemuni tale ga na mai qasenivuli tu ena veitauni eso ena vanua e Viti. Vinaka, vinaka vakalevu. E daru sa na rika sara yani qo, Tau, na nomudou sa tu kei ni Australia. Rawa ni o ni vakamacalataka mada ga mai na bula e vavalagi. Au kila ni vuqa vei ira na dau vakarorogo tu mai qo, so era dau vatataro tu vei keda na sa digitaka meda gole mai valagi, meda laki bula kina. Vakacava mada na nomudou bula tiko qo e Australia, kei na nomu veidutaitaka ena nomu tiko voli mai Viti. Rawa ni wasea mada eso na ka o vinakata mo wasea vei keimami, keimami kila ena vuku ni bula mai Australia, me veidutaitaki na nomu a dau se tiko voli mai vanua mai Viti. Vinaka Tau, au dua mada ga noqu talanoa lekaleka, au se dau vuli tiko. Gone yalewa lelevu, dua na ka au dau raica na magazine, dua ga kauta tu mai au dau raica. Na kena rairai vinaka na iyaloyalo, na itaba e dau tu na magazine. Au sa qai dau vakatoka qo i lomaqu, vosavosa lomaqu tiko. Dua na siga meu na gade mada ga ena vanua vaqo, na kena rairai vinaka. Au sega ni tadra, e sa tu ga ni Kalou ni na sa na mai tiko kina. Vanua vinaka, vanua ni ke mada na vanua keitou sa mai vakatikotiko kina qo, land of opportunities, e? Sa na qai vakatau sara tu ga vei keda na noda taura na opportunities beka e soli vei keda. Se na ka e sa vakarautaka tu vei keda na matanitu levu qo Australia, me vakatorocaketaki kina, se vakacokotaki kina, au taleitaka na vosa rau na veiwatini na Moniti, na kena vakacokotaki na bula. Vanua vinaka, ra mai vuli na gone, da rawa ni sasaga tale ga o keda na sa qase cake me kevaka e tu na navunavu me tosoi na vuli, e tu na veivuke ni matanitu eda rawa ni kerea me vakacokotaki kina na noda bula vakacakacaka vakavuli. Ia, e sa tu vata ga vaka ga na tiko mai Viti, na bula mai Viti, bula ga ni cakacaka vakaukauwa. Veivanua kece ga eda lako kina, na bula e ke, e bula tale ga ni cakacaka vakaukauwa. Bula ni veivosota, bula ni da veilomani vakamatavuvale me rawa na noda bula vinaka kei na noda tiko vinaka. Se na veivanua cava ga e veiyasai vuravura mai Viti eda tiko kina, e na bula ga ni cakacaka vakaukauwa kei na bula ni noda qarava na Kalou kei na usutu ya au rawa ni tukuna, noda veiwekani vata kei na Kalou, na ka kece na qai vakarautaka o koya vei keda. Sa totoka, totoka vakaoti. Dina sara ga na ka o tukuna mai ya, ni ka o tukuna mai na kena vakaperitania ya na land of opportunities, e? Ni sa soli mai na eso na ka e tadola mai vei keda, da ciqoma, da taura sara ga, baleta da sega ni kila ni na veika o sotava ya ena rairai na sega ni lesu tale mai. Da raica ni 2008 dou sa tu kina mai Australia, e? 2008, sa dina. Toka vakaoti na nomudou sasaga. Vakacava tu mada na kakana kei na draki mai vei kemudou mai Queensland, Tau? Draki Queensland qo e vaka sara toka ga na draki mai Viti, e? Draki katakata, au kila eso na gone katakata sara mai vakatautauvatataki se veidutaitaki vata na draki mai na yasayasa vaka-Ra, so na gone i ke sa bau katakata sara ga na siga. Ni tukuna tiko na draki e tautauvata kei na draki mai Viti, so na ka era bula mai Viti e rawa ni da mai tea tale ga i ke bula. Na tavioka, na dalo, na vudi, na bele, rourou, so na ka eda dau tea mai Viti, sa mai tei tu yasa ni vale, sa ra bula tu, e, koya ni vei tukuna na draki tautauvata mai Viti, na kau e bula i ke, e bula tale ga mai Viti, na ka eda tea mai Viti, ra mai bula tale ga ni da mai tei ke ra bula, ia. Totoka na draki ke, draki, na winter se qai oti tiko ga qo, draki batabata, sega sara ni batabata sara, ia. O, totoka. Wananavu sara ga na nomu tukuna mai ya, e, ni rawa ni bula tale ga na tavioka, na dalo, na bele, rairai ni da na via kania dua na kakana vaya, sa toka ga e yasa ni vale, sa vaka ga toka ga mai vunaniu, Tau. Dina sara. E, sa totoka sara ga. Vinaka vakalevu nomu wasea mai na tikina ya. Vakacava mada na ulutaga ni cakacaka? Au kila ni vuqa vei ira na dau vakarorogo tu mai Viti, au kila ni rabailevu na matanitu levu Australia, e. Vakacava mada ga na cakacaka o ni qarava tiko, Tau? Rawa ni o ni vakamacalataka mada se wasea vei keda ena yakavi vinaka nikua? Vinaka Tau, o yau me vaka au sa tukuna oti, au a qasenivuli tu ga mai Viti. Otioti ni koronivuli au veiqaravi kina na Hilton Special School. Qo ira na gone vakaleqai na ituvaki ni nodra bula. Na Hilton Special School na gauna au se tiko kina ya, au sega ni kila na gauna qo, au a se tiko vakarua na koronivuli. O ira na gone vakaleqai na ituvaki ni nodra bula se meu kaya beka vakavalagi, physical impairment, vata kei ira na gone e vakaleqai na nodra, na daligadra beka meu tukuna. Se ra dau tukuna tu na kena vosa deaf, e? Ia na kena vosa matau, e rakorako me da cavuta na hearing impairment. Au veiqaravi tiko na vica na yabaki au tiko vei ira na vakaleqai na ituvaki ni nodra bula. Au tia mai veiqaravi vakalailai vei ira na hearing impairment. Na noqu raica na nona kena toso vinaka na nodra vuli. Na iwalewale ni veivakavulici koya tukuni mai vei au sa qai lai on the job learning ga se on the job training. Au sa lai vulica na qasenivuli era veiqaravi kina, vei ira sa veiqaravi oti, au vakavinavinaka vei ira, vei keimami na qai curu tiko yani na gauna ya, vei ira na sa tiko oqo. Na iwalewale ni veivakavulici me da lai vulica me rawa ni ra vakavulici kina o ira na gone, e dina ni vakaleqai tu na ituvaki ni nodra bula, e sega ga ni vakataotaka na nodra rawa ka. Me ra vakavulici me ra volavola, me ra vakavulici me ra volavola. Na levu ni ka eda rawa ni cakava me ra rawa ni rawa ka kina. Koya e sa uqeti tiko na yaloqu niu vakasamataka ni kevaka era sa rawa ni dabeca nodra intermediate entrance kalasi ono, na gone vakaleqai tu na ituvaki ni nodra bula era rawata, era dabeca na veitarogi ni kalasi walu era rawata, e sega ni dua na ilati e tiko me na tarovi ira me ra sasaga ki na vuli torocake. Au Nanuma na noa vakatarogi, interviewtaki tiko beka dua na gone, Christinia Sen. Qo e dua na gone hearing impairment na kena tukuna ga cakacaka. Koya sa lai vuli mai na University of Gallaudet University. Dua na gone mai Hilton, lako i gospel, lako sara. Ke au na ka au talanoataki tiko kina qo tau, niu raica na ituvaki ni nodra bula e sega ni vakataotaki ira me ra toso. Tiko vei au na bolebole vata ga ya mai Viti, au sa lako mai ke, au mai relief teacher tu. Relief teacher tiko i ke, io se bera mada ya me da curu na qasenivuli ke, me assess-taki na noda qualification. Me qualification mai Viti se qualification mai vei compatible me vata kei na qualification i Australia, i ke i Queensland. Duidui na state, duidui na kena qualification beka me tukuna. Queensland College of Teachers na register kina, au sa qai mai register i kea, meu rawa ni soli vei au na laiseni ni veivakatavulici ke. Au sa qai curu na relief teaching, dua na tabana ni Department of Education ke qarava na relief teaching. Qo vaka tu beka me da on call tu, dua na qasenivuli e tauvimate, da kacivi o keda na tu vakawawa tu me da lai veivavulici. Au cakava tiko ya, ia na ka au dau tukuna tiko qo, keda na iTaukei eda dau tamata da dau cakacaka. Ka cakacaka kece ga, cakacaka lalai, cakacaka lelevu e soli vei keda, eda dau cakacaka, eda dau yalodina kina. Au sa dau lako tu na relief teaching, au sa cakava ga na noqu cakacaka me vaka niu kacivi mai mo lai cakacaka. Ni sa na vinaka tiko na nomu cakacaka, sa ra na raica tiko ira na qasenivuli, na admin staff, sa dua na dau cakacaka, na cakacaka eda dau cakava. Sa soli na contract, me da lai contract beka kei dua na qasenivuli e livi macawa rua, sa soli tu na contract. Vica na koronivuli au lai relief teaching tiko kina, ni totoka na noda veiqaravi, sa ra na dau kacivi keda wasoma tiko mai me da lako yani. Vei au dua na ka na noqu marautaka, au lako mai kena igu na cakacaka. Contract ya sa lai temporary, sa lai permanent sara. Au sa mai tiko rua na koronivuli au sa mai qasenivuli oti kina i ke, rau special school ruarua tale ga. Au yabaki rua dua na koronivuli ya, au sa mani lesi, au sa lai yabaki ciwa tiko qo, lako tiko qo na kaciwa ni yabaki, noqu tiko na dua tale na koronivuli special school tale ga, ena dua tale na yasa ni koro ga qo i Brisbane. Au veiqaravi tiko vei ira na baleta ni special school, neitou special school qo e mai na prep, ira na se qai muri vuli ki na year 12. Au veiqaravi tiko o yau na vei ira na senior secondary, year 10 to year 12. Sa. Wow. Sa totoka dina na nomu raica noqu valesu tale tiko na nomu talanoa mai ya. Ena nomu lako ena Hilton Special School, e. Da raica ni vaka e sa nakiti beka ga, se da rairai na ituvatuva ni Kalou vei kemuni tau mo ni gole kina. Ia nomu lako tale qo Australia, vaka mo vakamuria tiko ga na iyatu ni vanua ga o a sa vakaitavi kina mai Viti, e. Totoka dina. Vinaka tale ga na nomu veivakauqeti mai vei keimami. So beka na qasenivuli era na vakarogo tiko mai na yakavi nikua, era na gadreva tiko mera na gole yani valagi ena dua na gauna. Au taleitaka nomu tukuna mai ya na kena laki laurai na nomu qualification, e. Na qualification authority e tiko na kena mai Queensland, e? Io, io. Ia, e tiko na kena fomu ka saumi tale ga vakailavo na kena laki laurai na nomu qualification tau? Io, e tiko i Queensland qo na qasenivuli na tabana e qarava na kena soli na laiseni, e license to teach, na Queensland College of Teachers. Dau biu vei ratou na noda ivola kece sara eda sa rawata mai. Dua tale ga na ka tau via au vakaraitaka i ke, na noqu se tiko mai Viti, dau levu na vuli lalai, na workshop lalai, na seminars dau cicivaka tu o na university, USP. Au dau gole tu kina. E dina e dau saumi, au dau sauma. So na gauna e 400 au sauma me rawa ga ni vakacokotaki kina na noqu veiqaravi. So na gauna e siga tolu, siga va, se macawa dua, na gauna ni sereki, na gauna ni sereki ni vuli au dau lako tu kina. E dua na ka au raica na ira na wekada na Idia, dua na ka na nodra dau qacoya na dau lakova na veivuli vaqo. Au qai taroga e dua na gone keitou vuli vata tiko na dua na sereki ni vuli ya. Tukuna vaqo o koya, au cakava tiko oqo me baleta na noqu na via migrate overseas. Na levu ga ni qualification au rawa ni biuta vata me biuta yani vei ratou na matanitu o Niusiladi, ratou sa rawa ni tauri au baleta na ka na veitabana ni vuli kece tale. Au sega ni vakanamata tiko ga vakatabakidua kei na qasenivuli. Levu tale na veimata na vuli lalai era sa qarava me vakaikuritaka kina na ka e sa tiko rawa. Au dua na ka na veivakauqeti mada ga vei au ya. Au na gauna ni sereki au sega ni dau tiko i vale, au lako tu na vei workshop vaya na university, a rawa tu mai kina so na certificate, rawa tu mai kina so na reference. Ni sa oti na vuli ra dau tukuna na lecturers, ira na coordinators, facilitators, kevaka ni via vinakata e dua na nomuni reference ni qai kerekere, au dau lako dau kerea vei ira. E a mai biu vata, e vukea sara ga vakatotolo na kena laurai na noda, ni da rawa ni da mai, e vukea na noda mai kerekere me da apply taka na noda laiseni ni veivakatavulici, e vukea na veika kei tabana tale ni vuli lalai. Au veivakauqeti kina vei keda na qasenivuli, so na vuli lalai tu ga vaya. Sega ni tukuni me lai diploma sara se na certificate of participation. Dua tale na iwalewale ni ka vou, na skills vou, upskilling. Me da vakaiyaragitaki tu kina se na tabana ni vuli cava, na veiqaravi cava eda biu kina, e sa rawa ni da qarava baleta na veika lalai eda sa rawata mai. Wow. Sa dua dina na ka ni vuli vinaka vei keda na yakavi vinaka nikua. Na ka o wasea tiko mai qo tau, e. Ni da gole mai valagi, dina taucoko na ka o wasea, e. Na levu ga ni tikitiki ni veva eda solia yani, ena vukea, e, na kena laurai kece na noda qualification, e, na kena yacana vakaperitania, e. Au taleitaka mada ga na nomu tukuna mada ga mai ya. Ke certificate mada ga of participation. Sa dua na ka ya, e? Sa dua na ka levu ya. Sa dua na vuli levu, dua tale na lesoni au sa lai vulica mai, au sa kauta mai mo sa mai vakayaragitaki iko kina me nomu iyaragi ni cakacaka, e? Au dua tale ga na ka au taleitaka tau i ke, na professional development. Dina ni da sa cakacaka tiko, sa da rawa ni da tukuna we experienced teachers, e? Da sa experience mai na noda cakacaka vakaveiqaravi. E tu tale so na tabana ni vuli, professional development, vei keimami mada ga na full time, na cakacaka vakaqasenivuli sa full time, na ka e dau vinakati vei keimami, me keimami na dua na yabaki, me vukei tiko na neimami laiseni ni veivakatavulici, me keimami qarava se vulica, me seki me keimami cakava e 20 na aua ni professional development. E so ga na professional development ko raica ga o iko via lai vuli kina. 2 na aua, 3 na aua. Na loma ni veiyabaki eratou na dau raica tiko na Queensland College of Teachers. O sa na submit taka tiko yani o iko na loma ni dua na yabaki, au sa cakava na veitabana ni vuli qo. Se va certificate kina se sega, na nomu lai tiko mada ga mo lai vakarorogo, sa rawata mai kina e dua na skill beka mo tukuna. E wili tiko ya na veiyabaki me 20, ko it's a requirement, e, na kena vosa vakavavalagi, it's a requirement that na permanent teachers me 21 na professional development. So e koya au raica ga o iko, o kila, qo e yaga vei au da lako kina. Se ratou vakarautaka na tabana ni vuli au lako kina, se ratou na first aid, vaka na first aid, ia e yaga vei keimami. Ni dua na leqa e yaco vaqo e koronivuli, o iko sa tu vakarau mo na first respond, e, mo sa rawa ni qarava na ka na veiqaravi ya. E ka bibi vei keimami na i ke, au sega mada ni kila mai Viti. So, na veiyabaki na first aid certificate me caka, me keimami na cakava ya. Na tabana ni CPR keimami vulica tale ga ya, e tiki ni neimami veiqaravi vakaqasenivuli. Sega ga ni baleta niu cakacaka tiko ena special school, ena veikoronivuli cava ga. Special school, mainstream schools. Ia sa vakabibitaki vei keimami, vaka kina ni so na gone ra dau, da tukuna beka kina vosavosa mai Viti, na manumanu soni, epilepsy. Keimami sa vakaivola tale ga kina ena veiyabaki me taucoko tu na neimami ivola ni veiqaravi. Ke dua na leqa na mani yaco vaya, o qasenivuli e matai ni marama se turaga me na first respond, me na veiqaravi, e. Kua ni qai yaco vaqo na leqa da sega tu ni kila na ka meda cakava. Sa keimami vakarautaki tu me keimami na qarava na veitabana vaya. Vaka kina na cegu oca. Ia keimami vulica kece tiko na veiyabaki. E wili kece tiko ya ena neimami professional development beka meu tukuna. Ia. O, sa totoka dina. Vinaka vakalevu tau na veivakauqeti. Vei keimami nikua, e vica rua tale na ka au taleitaka na ka o wasea mai qo na matai mada ga au via cavuta tale ga na first aid, e. Au kila mai Viti, tiko ratou dau solia na lesoni se course, o Saint John's, kei ratou na Saint John's Ambulance, kei ratou na Red Cross. E? Au kila, e vuqa beka vei kemuni na qasenivuli, ke o ni vakarorogo tiko mai, rawa ni o ni biuta tale ga mai ra, so na vanua e dau caka kina na vuli ni CPR se first aid certificate, e? Dua dina na veivakauqeti levu. O ni tukuna mai ni sega wale ga ni for special schools, but for mainstream schools. Mainstream schools. Sa tiko vata na ka e gadrevi vei kemuni na qasenivuli. Na kena bibi qo tau, na kena bibi ni me keimami vakaivola ena first aid, e, na ke dua ena cegu oca, se dua ena manumanu soni, epilepsy. Na kena bibi qo ni se bera ni dau tekivu na vuli na matai ni yabaki ni vuli, vakavuli, yabaki vou vakavuli, na otioti ni macawa ni sereki, keimami sa dau lesu tale i vuli. Na siga tolu, me siga tolu neimami vulica tiko qo. Era dau, ia na ka e vinaka kina, era na tabana ni vuli e sauma. Na qasenivuli taucoko me na vakaivola. Sega ni dua na ulubale, baleta ni sa na sauma na tabana ni vuli. Era lako mai na kena dau, ira na first aid instructors. Ra lako mai na nasi me ra mai veivakatavulici. Ra lako mai na ira na kena dui tabana me ra mai veivakatavulici. Me kua kina ni dua na ulubale vei keimami, ke dua na leqa e mani yaco, au sega tu ni kila. Koya e sa sauma kina, vakarautaka na tabana ni vuli ke, me keimami vuli kina, ni me keimami vakarautaki keimami, ni se bera ni tekivu na yabaki vou vakavuli, dua na yabaki vou vakavuli. Qo na veiyabaki tau e caka tiko. Sa totoka dina. Vinaka vakalevu tau na veivakauqeti ka wasea mai na veika o dau cakava tiko mai Australia. Ko dua na vuli levu. Kila ni so tale beka ga na qasenivuli mai Viti, ke o ni vakarorogo tiko mai, rawa ni o ni wasea tale ga mai, ke tiko so na vuli vaqo o ni dau vakaitavi kina. Au via suka lesu tale na rua na ulutaga o ni a cavuta mai liu ya tau, e. Dua ya, nomu se tiko voli mai Viti, o dau lako ena seminars ena gauna ni sereki. Kevaka e USP, e dau so na gauna e kena isau e 400 na dola, e. Tarai au vakalevu na nomu wasea mai na tikina qo ni so na gauna, vuqa na gauna eda na kaya, o, 400 na dola, dua na tamani lavo i tamera, e. Qo sa rawa ni voli kina na ka qo i vale, qo na ka e voli kina qo i vale. Ia, na cava e vakauqeti kemuni tau mo vosota na toro na 400 mo sauma kina na lesoni ya mo cakava ena gauna ni sereki ya? Na ka, na kena inaki levu tau vei au, meu vinakata, au sega ni vinakata, au dau tukuna tiko vei iratou na gone, be the best you can. Don't settle for less. Kevaka au qasenivuli, au sega ni via qasenivuli wale ga. Au via qasenivuli na kena ivakatagedegede, to be the best teacher. Ya ga na ka e dau bolei au tiko ni meu sa cakava e dua na cakacaka, meu sa qarava e dua na itavi, meu qarava na kena ivakatagedegede e vinaka cake. Koya au dau vosota tu kina na sauma. Io, vakavinavinaka na veitokoni mai vale, veitokoni vei ira na noda lewe ni vale me da rawa tu ni sauma na ilavo. E dina e lavo levu. Ia au raica kina na vinaka, na sacrifice, e? You have to sacrifice now to enjoy later. Sa dina sara. Ga ya sa bolebole tu kina na yaloda me vakacokotaki tu ga kina na noda bula ni veiqaravi. Sa totoka dina. Taleitaka dina na rua na vosa vaka se rua beka rua ni ka, e? Be the best you can, don't settle for less. Don't settle for less. Vakadua, vinaka, vinaka vakalevu. Rogo vinaka dina. Keimami bolei dina sara ga ena ulutaga qo. Wasea mai ya tau. Kena ikarua, ena nomu wasea tiko mai ya tau, na nomu lai tiko maliwai ira tiko o ira na Idia. Qo dua na ulutaga dou taleitaka vakalevu mo dou kauta cake mai na veitalanoa ni vatavata qo. Ena nodra dau solia na yalodra dina o ira na wekada na Idia ena veika cava ga era vakaitavitaki ira kina, ke ra laki cakacaka dua na vanua se ra laki vuli. Au taleitaka na nomudrau veitalanoa kei na dua na wekada Idia ya, e? Ena nona tukuna o koya, au vakacokotaki au tiko ena veika kece qo me baleta na noqu veigole i vavalagi. Na nomudrau veitalanoa ena gauna ya, e sa tiko tale ga na nomu vakanananu me na dua na gauna mo na gole tale ga kina i vavalagi tau? Sa tiko oti kina ya tau, sa au kila sa biu oti tu beka mai na neitou vola kerekere na gauna ya. Ia, sa biu oti mai na vola kerekere, o yau se saga mada ga na noqu yasana o yau meu vakacokotaki au rawa tiko, se meu vakarautaki au rawa tiko ni bera ni keitou qai dewa mai yasana qo. Meu sa upskill, au sa tukuna oti upskill na noqu kila ka, na noqu na ka au kila, meu vakarautaki au tiko kina ena cakacaka e sa tu yani meu mai veiqaravi kina yasana qo. Sa vinaka, vinaka vakalevu na veivakauqeti ena ulutaga ya. Vei keda na vakarorogo tiko, so beka vei kemuni navunavu tiko na gole i vavalagi. Dua na ka e veivakauqeti kina na noda marama vulagi nikua. Oya se koya na noda ciqoma na gaunisala cava ga ni vuli e takoso mai matada. Ke sauma na nomu koronivuli, se sega beka ni sauma na nomu koronivuli, na vuli cava ga, na levu ga ni tikotiko ni veva o vakasokumuna mai. Au taleitaka mada ga ya na certificate of participation. E so na gauna vaka na tukuna tiko mai ya tau, it doesn't have to be a diploma, or it doesn't have to be a, me vaka me da kaya beka as an official qualification. Ko qo se certificate mada ga of participation. Sa totoka dina. O lai dabe sara tu mada ga o vakarorogo, ena lelevu na ka o na vulica mai kina. Vulica mai. Mai vukea cake tale na noda veiqaravi, e? Noda veiqaravi vei ira na gone. Isa. Au via vakavinavinaka tale ga vakalevu vei nomudou ta, marama tau, e, vaka ni sa tukuna mai ya, e. So na gauna, au rawa ni tukuna mada ga o yau, so na gauna eda sa na rogoca beka so na vosa vaka qo, e. Sa sivia na vuli o cakava tiko. E, so na gauna sa rogo beka mai so na vosa vaya. Sa rauta mada na vuli qori. Kauta mada mai na 400 qori me lai, nodatou sega beka ni tevutevu na vula mai qo. E, na tu na mataqali veitalanoa vaya, na noda dui matavuvale vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e. E sa na qai noda sara beka ga na digidigi, au taleitaka vei kemudrau vakaveiwatini ni tiko na yalo ni duavata ena nomudrau loma ni vale. Isa, totoka vakaoti. Nomuni tukuna mai e tau, au se tiko sara yani o yau na boto ni tuitui ra, e, au se qai via cavara tiko qo na noqu post grad certificate in educational studies, behavior management. Au se qai via vola tiko qo, sa vola tiko qo noqu otioti ni assignment me na oti na, sa na vacavari tiko na vuli na December qo. A dua na ka na nodratou veitokoni tiko na noqu veitamani. Au sa lako lai cakacaka, suka mai na 3, sa vakatotolo mai vale mo mai donumaka na Zoom, na tutorial na 2 na aua i vale. Au sa dau curu ga mai biu na kato, sogo na rumu, mo sa lako na lecture, e. Sa ratou rai ga mai ni rogo e sogo tiko na rumu, ratou sa kila. Ia dua tale ga na ka au via tukuna i ke tau na noda dau veitalanoa. Veitalanoataka, au sa na via vuli tiko, au sa na via vuli. E, ratou veitokoni sara kina, au sa lai enroll tu, au sa tukuna vei noqu gone yalewa, au sega ni kila au na ka au cakava qo, au sa, am I doing the right thing? Tukuna o koya, na, au kila iko rawa ni cakava. Sa dua na ka noqu marautaka tiko tu e tau na vuli sa mai rawa sara tiko vakavinaka. Au sa na, au vakabauta, au sa na, e bolebole na yaloqu meu toso cake meu dau vakaraici kei rogoci kemuni so tale na marama vulagi o ni sa sureti ira oti mai. E veibolei na yaloqu meu raica tiko era marama iTaukei, kevaka era rawa ni cakava, au tale ga au rawa ni cakava. Ia, dua na ka na au nanuma ni veibolei tiko ki vei au mada ga, e. Au vakavinavinakataka na vatavata vinaka oqo, io. Noda veitalanoa, meda veitalanoataka, au sa na via vuli tiko. O ratou na gone, ratou sa dau lako mai, ratou sa samaki. Caka tiko mada ga na Zoom i ke, off tiko mada ga na video, me ratou kua ni raici au mai, cici mada, lai uli, lai laurai na tavioka, sa buta se sega, curu tale mai, me tomani tale na lecture. Se lai laurai mada na cava e saqa tiko, cici tale mai, mai dabe. Vaka tu ya na veisiga, e? Cakacaka ni vosota, e na ka kece e na rawa ni da vosota. Ia, au vakavinavinaka sa vakarau mai cava tiko ya, au sa vakabauta ni sega ni na yaco i kea, e na tomani tiko. Baleta ni veitokani, veitokoni vinaka e caka tiko yani vale. Sa dina sara. Dua dina ulutaga vinaka o tukuna mai ya, e, na veivosaki. Se na veitalanoa, veitalanoa ena loma ni vale. Dina taucoko ni ratou kila tiko na nomu lewe ni vale, ratou kila tiko na gone. O na e vuli tiko, ko e cakava tiko qo, e ratou sa na kila sara ga na ka dodonu me ratou cakava, e. Dina. Sa ratou beka na vasosa ena loma ni vale, sa ratou na vakasolo kakana tiko beka ga, kevaka o tiko na loma ni rumu, isa. Na nomu dabe toka mo cakava volavola, e ratou na veitokoni sara tiko ga yani vei kemuni tau, e. Ia, ia. E veivauqeti tale ga rua na gone, rau sa vuli tale tiko ga qo na university. Keitou dau veitalanoa, veitarogi, e, sa vakacava tiko nomu vuli, sa vakacava tiko nomu vuli. Meda veitokonitaka na vuli ni dau tukuna tiko vei ira na, vei ratou na gone i vale, vei ira na vugoqu, na luvei tuakaqu, luvei taciqu, ira na luvequ, na yaga ni vuli. Au dau vosa au qiri na koro, ni vakaukauwa na vuli. Baleta na vuli ena kauti keda. Sega beka ni da lako kece na university. E na vuli ga e dolava vei keda na katuba. A rawa kina ni da, na noda bula vinaka, e. Ka au vei au na ka au raica ya meda, na noda veitalanoa, au sa na via vuli qo, na noqu vuli ena taura tiko na gauna qo, noqu lesoni na dau, au na dau tutorial se Zoom beka ena gauna qo, 2 na aua. Meda veitalanoa mera kila, sa ra qai dau Moniti, sa ratou kila na gone, o na, na suka ga mai qo, 4 na kaloko sa curu na rumu se na study me vuli. Sa ra veitokoni, o vaka kina o neitou ta sa dau curu ga mai, sa dola mai na katuba, o sa vuli tiko, sa kila ira na ka mera cakava. E, au vakavinavinaka kina tau, mai rawa vinaka na vuli, baleta sara ga na veitokoni vinaka. Sa totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara tau na nomu veivakauqeti, e. Vakauasivi keda na marama tina. Dina sara. Me vaka se qai vosa oti ga qo o tau Unaisi, e. Ni ratou tiko voli mai Viti na nona vuvale, mai tu taudua tu ko Australia na nona sasaga. Sa mai sogo tu, sogo tu qo na veivukiyaki ena vuku ni COVID, e sega vakadua na yalolailai. Dua na ka na veivakauqeti na nona vosa na marama tau, e. Ia qo sa gole mai vei kemuni tau ni o ni sa tu mai Australia, dou sa lewe ni vanua Australia. Ia se tiko voli ga na yalo ni sasaga. Sa veivakauqeti dina vei keimami na yakavi vinaka nikua na veika o mai wasea vei keimami. Me vaka ga na nomudou sa tiko qo mai Australia, na cava tale na nomudou sasaga vakavuvale? Au kila ni se sogo tiko qo na vuka, ena vuku ni nomudou dau lesu tale mai Viti. Dou dau gole lesu tale mai Viti, mo dou gade mai na gauna se dou dola tu kina na gaunisala ni veilakoyaki tau? Io tau, keitou dau gade vakalevu yani Viti na siga ni sucu, e. So na gauna au dua na yabaki ya keirau vakaveiwatini ga, so ga na vola lalai au vakasokumuna ga i ke, dau volitaki na ivola, so na ivola mai koronivuli sa ra biu laivi, au mani kerea kevaka o rawa ni kumuna mai mo vakauta i Viti. Au kauta vakau ivola i Latiana Ra, so na resources. Io, me so ga na iulubale ni noda via lako tu i Viti, e, io. Dau sereki na vuli se December keitou dau lai rai na koro. ra lai vukei tale ga so na yaya ni vakatatalo vei ira na gone kindergarten mai na koro. Sa tiko kina, sa tiko na navunavu ya me na veivuke vakavuli ni da sa rawa ni mai tiko i ke, so na veivuke lalai ni veivakatorocaketaki. Tekivu mada vei au, veitekivu na koro, niu sa kila o yau, au susu ga mai na koro, vuli ga mai na koronivuli na koro, rawa ni da mai rawa ka, sa da mai tiko, rawa ni da veivuke tale ga me vakatorocaketaki ga na bula ni nodra bula na gone mai na koro. E ka e mai leqa ni mai sogo tiko qo na veilakoyaki, sega ni rawa kina na veilakoyaki, e? Ia. Dina sara. O, sa ra na marau na veikoronivuli mai na koronivuli mai Ratu Alutia na Ra, ni dau kauta tiko yani na nodra ivola na gone, vaka tale ga kina eso na nodra ivola na kindergarten beka mai Vunaniu, marautaki na ka lalai eda dau kauta yani, dua na ka na talei, ni ra dau matamamarau, ra mamarau na itubutubu, era marau tale ga na qasenivuli ni veiveisau vakalailai na resources ena valenivuli. Vakavinavinakataka sara vakalevu tau na yalo tiko vei kemuni mo ni dau solia lesu tale me da kakua ni guilecava na vanua eda tauyavu mai kina. Dina sara. Vinaka vakalevu. Isa, totoka. Levu sara era vakarogo tiko mai qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai na neirau veitalanoa ena yakavi nikua na marama veiwekani oqo. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani vei kemuni taucoko sara na rorogo ni neirau veitalanoa kei na lewe ni veitalanoa. E sa veivakauqeti dina, e. Da rai tale ga na ivatavata qo tau, na kena inaki sara ga ya. Inaki sara ga ya me veivakauqeti ena nodra dau sureti mai na veivulagi eso me vaka o ni dau sarasara tiko mai. O rogoci ira na mai veitalanoa. Ka mani solia tale ga vei kemuni dua na yalo mo ni sasaga tiko ga. Mo ni sa rai mai. O, kevaka sa rawa vei Professor Una Nabobo Baba, e? Professor Eci Nabalarua, Adi Eci Kikau Nabalarua. Ena rawa tale ga, donu sara ga tau. Au vakavinavinaka kina nomu wasea mai qo. Ia qo, sa mai o lewe tale ga ni veitalanoa nikua. E sa gole tale ga na nomu italanoa, mo sa lai vakauqeti ira tale ga e lewe vuqa sara era vakarogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua tau. Vinaka, vinaka. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu. Ia ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa ena vuku ni ulutaga ni bula mai vavalagi, na bula ni sasaga, ni noda gole i vanua tani kei na vakavakarau, e? Vakavakarau ni noda lako, vaka na ka au tukuna tiko ya na qualification. Ena sitivikiti kece, na veivuli kece eda cakava me tiko na kena ivakadinadina, e. Totoka vakaoti na veika o wasea mai ya, vuqa era vakarogo tiko mai qo, era vakauqeti vakalevu na veitalanoa qo. Tiko tale eso tale na nomu vosa ni vakadre. Vakauasivi ira na cauravou na gone yalewa ni beka ni Vunaniu, se o ira na cauravou gone yalewa ni Yako, vaka tale ga kina vei ira na cauravou gone yalewa ni Galoa, era vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Dua mada ga nomu vosa ni vakadre vei ira ena vuku ni ulutaga ni vuli kei na cakacaka vakaukauwa, vakauasivi tale ga na sasaga ni gole me da laki bula i vanua tani. Vinaka tau. Au dau tokona vakalevu sara ga na vuli, e. Baleta na vuli koya keitou lako rawa mai kina qo, keitou sa mai vakatikotiko i ke, mai rawa tiko kina na cakacaka, na qaravi ni vuvale. Dua na ka au dau vakabibitaka qo na cakacaka vakaukauwa. Na itavi cava ga e soli vei iko, tavi lelevu se tavi lalai, yalodina kina. Baleta e dua e tiko e raici keda tiko na Kalou levu, e? Ena qai veisaumi ga o koya me vaka na noda yalodina na veicakacaka lalai. So na gauna eda dau via cakacaka tu baleta ni rai tiko o qasenivuli liu, se baleta ni rai tiko ka. Da cakava tiko, da kila tiko e dua e sega ni da raica e raici keda tiko. Cakacaka ena yalodina, gumatua na vuli. Se dina au dau tukuna ni sega ni da na vuli taucoko me da yaco sara na university. Na vuli e sa dolava e dua na katuba mo rawa ni, kevaka o lako rawa na university sa vinaka, kevaka e sega, na tabana ni vuli cava tale e rawa ni o qai goleva me vakatorocaketaki ga kina na noda bula, e. Na kena usutu levu ga ya na noda qarava na Kalou. Da yalodina, na Kalou ga ena qai veilaveti. Da sa lako mai dina, ke da tu mai Viti se da tu i valagi, cakacaka ena yalodina, promotion comes from God, e? Da cakacaka ga o keda ena yalodina, eda dinata na itavi lalai, na itavi lelevu cava ga eda vakaitavitaki keda kina. Kevaka e se rawa, se tiko na yalo ni vuli, da vuli kevaka e rawa. Vei keda ni da marama, da kila ni da osooso tu tale tu, vica vata tale tu, au dau tukuna mai koronivuli. Au rua tiko na noqu full time job, e dua qo kei dua tale i vale. Au sa luvata yani noqu sala i vale, au sa tokara noqu sulu ni cakacaka. Ni sa vakarau cava na vuli e dua na yakavi, au sa luvata noqu sulu ni cakacaka, au sa tokara noqu sulu ni as a mother i vale, e? Au veivakauqeti kina vei keda. Sega ni ka rawarawa tale. Cakacaka ni vosota, ni veilomani, ni noda veitokonitaka vata kece tiko ga ni keda, kevaka eda kila ni na rawa kina na bula vinaka, e? Au vakavinavinaka kina vei keda, vei kemudou na iluve yalai, na yalewa yalai, na saravou, mo tu vakarorogo koto mai rara na bogi nikua, bogi levu sara koto mai rara vei kemudou, konitaki keo kemudou mai lequ rara ni vahu. Ma au via vakadreti tiko ga vei keda na vuli vakaukauwa. Se vuli cava ga eda sa tiko kina, se o form 4, se o form 6, se o form 7, se o sa cakacaka tiko, sega ni kena iyalayala ya. Eda na sasaga tiko ga na vuli, eda na vuli tiko ga ena veisiga tau. Eda na vuli tiko ga yacova ni sa veikacivi na Kalou. Da yalomatua, da yalodina ena qaravi tavi. Se na vuli cava ga o sa gadreva mo sa goleva, cakava ena kena igu taucoko. Be the best you can and don't settle for less. Kevaka sa rawata o kemuni tau, rua tale ga ni rawata. O keda ga eda vakadredretaka tiko na bula vei keda, e? Ni tiko ga na ibole ni niu na rawata. Se na taura e vica na yabaki, au sa, kena itukutuku beka i ke mature student, e? E se sega ni vakayalolailaitaki au. Au se yalo, au tiko na yalo ni sasaga, au na sasaga tiko ga me yacova na niu sa rawata na ka au sasaga tiko kina, e? Me tu na noda goals beka. Na cava au via yacova ni oti na vuli qo, se ni sa na oti na form 4, na cava tale tu mai liu o rawa ni cakava. Sega ni dua na ka e dredre, o keda ga eda vakadredretaki keda tiko. Sa dina taucoko, e? Dina sara ga na vuli. Sega ni vakayalayala na vuli, e? Sega ni kena ibalebale. Vei keda mada ga na gone yalewa, na gauna beka ga o sa na vakawati kina, o sa nanuma, o sa oti sara ga e ke na vuli. Kevaka o sa laki vakawati, me vaka na ka sa tukuni tiko mai oya o tau Mereani, da veitalanoa i loma ni vale. Veitalanoa beka kei watimu, drau dabe vata, vakamacalataka. Au tiko na gagadre meu cakava e dua na vuli qo. E dua na ka kamikamica ni da veitalanoa, qai sema vata na yalo kei na vakasama ena veika kece o gadreva mo rawata, o na rawata. Me vaka sa caka vakamacalataka tiko mai o tau Mereani, vaka tale ga kina vei au na noqu a sasagataka tiko na noqu vuli, dua dina na veitokoni levu sara ga mai vale. Vei keirau sara ga vakaveiwatini vei Lavo, keirau dabe vata vakaveiwatini, keirau sa qai veituvana vata e dua na ituvatuva, ni me keirau veilutu kina neirau vuli. Sa vuli o Lavo, oti nona vuli, sa noqu sara mai o yau. Oti a tauri vola o yau, sa qai nona, keirau veilutuki toka mai ya, me yacova mai qo. Ia qo na gauna qo, au sa taura na ki ni noqu vuli, au sa solia vei Lavo. Lavo, sa qai nomu qo, mo sa taura mo cici sara yani liu. Ko gona kina qo sa vakauqeti koya tale tiko ga me tomana tale tiko ga na nona vuli. O rau tale ga na gone rau sa dau saravi keirau i vale. Ena nodrau dau saravi keirau tiko, e sa laki vakauqeti rau tale ga. Dina sara, dina taucoko. Io, vaka me sa ka, me keitou sa dabe, me keitou wili vola, sa keitou wili vola kece. Keitou sa yadua ga na rumu, sa keitou cakava na neitou dui cakacaka. So na gauna sa vanomudui na loma ni vale, au sa veiraiyaki. Isa, cava beka sa keitou cakava tiko? Au qai lako yani na nodrau dui rumu, rau sa ia tiko, rau na cakava tiko na nodrau dui cakacaka vaka rau, e? Sara ga dua na vakaraitaki vinaka. Se cava dua na ka via wasea kea tau, ena noda vakaraitaki na itubutubu? Dina sara, dina taucoko na ka o wasea tiko mai tau, au, neirau cauravou, au dau, keitou sa lako mai, au sega ni guilecava meu dau vakadreti iratou tiko, vakauqeti iratou tiko na inaki levu ni neitou biubiu mai Viti me keitou mai tiko i ke. Au dau lesuva tiko vaka, vuqa vei iratou na vu ni nodatou mai tiko oqo, ratou sa biu yani na wekadatou mai Viti, tou sa mai tiko oqo baleti kemudou sara ga, baleta na nomudou vuli. Qaravi na vuli me rawa na cakacaka. Ko yau mai wawa tu mada kina o yau na vuli, ratou qaravi mada na gone me ratou vuli. Keirau cakacaka tiko keirau, ratou qaravi rau na vuli na gone me ratou vuli. E vakavinavinaka ni da sa lewe ni vanua tu na veivuke. Sa ra rawa ni ra apply-taka na gone na icurucuru ki na Commonwealth, ki na matanitu me sauma na icurucuru. Io, tu na veivuke ni matanitu me ratou sa ratou taura na gone ya me ratou vuli kina. Me vakatorocaketaki tiko ga na baleta na vuna ni da biu vanua mai, me da mai vuli, da mai kitaka sara na kena igu. Io, au vakavinavinaka kina na ka ni vakaraitaka tau, sa ka ni noda veitalanoa, ni noda veivosaki, e sa oti ratou na gone na ratou vuli, au sa qai sagai au tiko yani vakamalua me rawa na inaki ni noda lako mai, e noda biu vanua mai. Ia. Sa totoka. Dua dina e vakaraitaki vinaka tau na nomu mai veiwasei tiko na yakavi vinaka nikua vei keda ni da marama tina. Au taleitaka na ka o wasea mai ya, e, ni rua tiko na nomu cakacaka. Nomu cakacaka mai koronivuli kei na nomu cakacaka e loma ni vale. O dara nomu isala ni o lako i koronivuli, o biuta yani, o sa qai gole tale mai, o dara tale nomu isala vakamarama tina e vale. Totoka dina na veivakauqeti qo. Io, dua tale ga na ka tau sa au via wasea ga na baleta ni da vuli, so na gauna eda sa nanuma sa da way too selfish beka, e sa da nanumi keda ga, sa da sega ni guilecavi vakai ira na gone ni ra na noda gauna vata kei ira. Na ka au dau cakava, au dau yadra na bogi levu, se au yadra na mataka lailai na Vakarauwai, au yadra na 2 meu caka assignment. Me ratou qai yadra mai na gone na 8, au sa oti na noqu cakacaka, au sa vakarau meu qaravi iratou. E vaka tu ya na sasaga me rawa na ka vinaka, e? Ia. Eda na so beka ena tukuna, o, sa sega na nona gauna vata kei iratou na gone. I still have time with the kids, e? Au dau yadra mai na mataka lailai me caka rawa tu na assignment, se sa volai veimama tu yani, mo waraki iratou na gone, ratou yadra mai, qai ratou yadra mai, au sa vakarau ya mo keitou vei beka na vanua keitou lako kina, se meu sa veiqaravi vei iratou me vaka ni tinadratou na gone. Ia. Sa totoka dina ya, e? Na nomu sasagataka mo mataka lailai mo sa volavola, se na gauna me ratou sa moce kina na gone, saga sara na kena levu, mo gauna ga yadra mai kina. Isa, ratou na gone ratou sega ni kila tu na 2 na kaloko se yadra tu mai kina ya, e tau. Ia. So na gone yadra mai na 2, vakarau na gunu ti, katalau, a lako na lai cakacaka. Ia. Suka mai, saqa na vakayakavi, sa caka na nodra homework na gone, sa qai mai e toka yau, ia. Sa cakacaka ni vosota tau, e kemuni kila vinaka na vuli, e cakacaka ka kece ga na ka ni vosota kei na cakacaka vakaukauwa. Ia. Se dina taucoko sara ga, dina taucoko. Au marautaka sara ga vakalevu na ka o wasea tiko mai nikua ena siga nanoa, keirau veitalanoa tiko kina ena dua na noqu lesoni kalasi ga i ke, dua na gone yalewa ni Dravuni mai Kadavu, Mereia Tavola, tiko qo mai Wellington, e. Au a sureti koya me mai vosa vei iratou na noqu gonevuli. Dua na ka na kena tarai ira na gonevuli na nona vakamacala o koya, qai vakamacalataka tiko o koya tau. E tautauvata sara ga na nomu italanoa. Ni tukuna o koya na loma ni maliwa ni nona sasaga tiko na vuli ya, e sucu kina e tolu na luvena. Ko na nodratou sucu na luvena ya, e sega vakadua ni vakayaloyalotaki koya me ra taura tiko na nona ivola me yacova ni lai rawata sara o koya na nona masters degree mai na university mai USP mai Viti. Qai au kidacala mada ga o yau, au sega mada ga ni kila. Koya sa qai mai wasea tiko vei ira na gonevuli ena nona tukuna o koya, na gauna sa laki rawata kina na nona koroi, qai soli gona vua e rua na gold medal mai USP. Na nona talanoa tiko ya, e lauti ira sara ga na noqu gonevuli. Dua na gone yalewa ya, e tolu tale tiko ga na luvena. Ni sa oti na neitou kalasi, sa qai rabacaka na gone qo na tagi. Na ka sa qai tukuna o koya, kevaka e rawa vei Mereia me rawata ya, na cava na vuna au sega ni rawata kina o yau? Io, e dua na vosa ni veivakayaloqaqataki levu na. Dina sara, dina sara. Dina sara. Io, veivakayaloqaqataki sara ga na veitalanoa nikua, Tau. Vaka tale ga kina na veitalanoa au cavuta ya, me baleti Meraia, ni marama tina. Na qai vaka tale ga ya na nona tukuna o koya na veitokoni mai vua na turaga watina. Au sa veilauti sara ga na ulutaga ya. Au nuitaka ni na tara sara ga na noda bula na marama eda vakarogo tiko mai na yakavi nikua. Vinaka vakalevu, Tau. Rairai sa kena gauna oqo, ke tiko beka e dua na gauna o na gadreva mo na vakavinavinaka beka vei ira beka na veiwekani era vakarogo tiko mai na yakavi nikua, ena vuku ni nodra veitokoni vei kemuni, Tau, ena vuku ni nomuni vuli kei na nomuni cakacaka. Vinaka, Tau, au qulu na gauna nikua meu vakadravidravi vei kemudou mai rara, na nomudou dau veimasulaki tu. Tina ni da cola tu na cola ni dravudravua, na masu, e yaga na masu ni dau vakaitikotiko tu me baleti kemudou na iluvu. Vakadravidravi ke vakalevu vei kemudou na lequ momo mai rara, kodaki ke o kemudou lequ rara ni vahu i Ako, na vakalevu na yalodina, na yalo ni veiqaravi, na yalo ni loloma, me mai rewa ke na vuli, me mai rewa ke na nodra vei au. Vakadravidravi sara ke vakalevu vei kemudou, yate sara kemudou taciqu, o noqu tutua, kemudou taucoko, vakadravidravi sara vakalevu, vakalevu na lequ masu me na vakalougatataki ni kemudou na lemudou, lemudou veinanumi tu ena veimasulaki, na koya lai, na koya levu mo tou dau wasekia, me da dau veitolavi tu ke na gauna ni vuli. Qu vakadravidravi vakalevu kemudou, na lequ masu me na vakalougatataki ni kemudou, vakalougatataki na lemutu sasaga yateva, ko ni ke ledra vuli na iluvu era sivo koto. Qu vakadravidravi sara ke vakalevu kemudou. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Tau, na nomu solia tu na nomu gauna vinaka na yakavi nikua. Mo mai dua ga nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei keimami taucoko sara. Sa tu qo na vakanuinui vinaka ena nomu sasaga tiko qo, ena nomu cakava tiko qo na nomu postgraduate studies. Au nuitaka ni na tadola tale mai levu tale na veimatanikatuba tale e tu ena matamu, Tau. Sa tu e levuqa sara na veimarama eso ni sa cavuta mai ya, era ivakaraitaki vinaka vei kemuni. Au kila ni na sega ni vakayaloyalotaki kemuni. Na cava o ni na tuvana e matamuni, ena kena liu tiko ga na noda Kalou kei na veitokoni ni matavuvale, ena sega ni dua na ka ena sega ni vakawaletaki na nomuni masu kei na nomuni sasaga, Tau. Ena vukui keimami kece na vakarogo tiko yani na veiyasai Viti, veiyasai vuravura na yakavi vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni, Tau, na yakavi vinaka ni siga nikua. Keitou sa loloma sara tu yani vakalevu vei iratou na veitamani e vale, vakabibi vei iratou na gone. Keitou vakanuinui tu ni na dua na gauna mai qo keitou sa na sarava na nomuni taba ni o ni sa tauri vola, Tau. Keitou sa nanamaki tiko kina. Vinaka vakalevu, Tau, vinaka. Isa, vinaka vakalevu sara. Daru qai veitaratara tiko dua tale na gauna tale mai muri, keitou na qai veisureti tu yani kei na dua tale na veitalanoa ena ulutaga ni vuli. Au na qai kerekere tu yani, au na tukutuku tu yani na nomuni matanikatuba. Au nuitaka ni na dola mai na nomuni matanikatuba, ni na vakaio mai na noqu kerekere. Vinaka, Tau, vinaka. Sa donu. Loloma sara yani vakalevu vei kemudou kece mai Brisbane. Me yacova tale na gauna tarava, moce mada, Tau. Vinaka, ni kalougata tiko. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Moce mada. Moce, moce mada, Tau. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Eda marautaka ni mai tiko na keda maliwa na yakavi vinaka nikua o marama qasenivuli, Mereani Matanitobua Masi, marama ni Vunaniu, mai Serua, vasu i Ako, Raviravi Nadroga, ka vakawati sara ena yanuyanu totoka o Galoa, ena tikina o Tavuki, ena yasana vakaturaga o Kadavu. Ka ratou sa vakaitikotiko oqo mai na vanua o Brisbane ena vanua o Queensland mai Australia. Da marautaka ni mai dabe vata kei keda na yakavi vinaka nikua ena vuku tiko ga ni vakananumi ni vula totoka kei Serua. Da marautaka ni ra gole mai na noda dui vulagi, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ra mai dabe na keda maliwa na yakavi vinaka nikua kei na loma ni vula oqo, me ra mai veitalanoa ka mai veiwasei ka veivakauqeti dina vei keda. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na vakarogo tiko mai, eda na qai sota tale ena siga ni mataka, ni mataka nikua eda gade ki na yanuyanu o Serua kei Vunaniu, ni mataka eda na gade tiko ena koro o Naboutini. Au nuitaka ni o ni na sema mai na 5 na kaloko ena yakavi ni mataka. Ni sa moce toka mada. Vinaka vakalevu. Moce mada, moce mada tau. Moce tau, vinaka vakalevu, drau kalougata tiko. Sa donu. Vinaka.